Good morning. Hello. Kainin mo na yung pagkain mo doon ka din. Good morning, pretty boy. Hi. Hi. Tara na? Tara na? Punta tayo kay ate? Ha? Saan si ate? Tara na, punta tayo kay ate. Mag-say good morning ka muna. Good morning, my friends. Good morning ka muna sa mga friends mo, oh. Dami na ikaw, friends. Follow nyo daw si Coco. Follow nyo daw si Coco namin, oh. Pogi man yan si Coco. Big boy na nga yan, eh. Sabihin mo, good morning, my friends. Hello? Hello? Huh? Eh. Saan ikaw? Huh? Punta na tayo kay ate? Ha? Punta tayo kay ate? Tara na? Oh, good morning, my friends.